Ҫӗртме уйӑхӗн 25-мӗшӗнчен пуҫласа утӑ уйӑхӗн 1-мӗшчен Раҫҫей халӑхӗ ҫӗршыв Конституцине кӗртме йышӑннӑ улшӑнусемшӗн сасӑлӗ. Участоксенче харӑс нумай ҫын пуҫтарас мар тесе ҫакӑн валли пӗр эрне вӑхӑт уйӑрнӑ. Ятарлӑ комисси 20-е яхӑн статьяна ҫӗнӗлӗхсем кӗртме палӑртнӑ, вӗсенчен виҫҫӗшӗ ҫемье хаклӑхӗпе тата ачасемпе ҫыхӑннӑ. Кашни ҫыншӑн ҫемье тата ача-пӑча патшалӑх пуласлӑхӗн никӗсӗ пулмалла. Ҫавӑнпа та правительство демографи ыйтӑвне уйрӑмах пысӑк тимлӗх уйӑрать. Раҫҫейри халӑхсем яланах йышлӑ ҫемьесемпе палӑрнӑ. Тӗрлӗ ӑру пӗр-пӗрне ӑнланса, упраса, аслисем ҫамрӑккисене ӑс парса пурӑннӑ. Ҫак тата ытти халӑхсене ҫӗршыв малашне те ҫухатмалла мар. Патшалӑхӑн ҫемйисене пур енлӗн хӳтӗлессинче Вӗсенче ӳсекен ачасен ӑс-хакӑлне пуянлатса тивӗҫлӗ пӗлӳ, патриотла воспитани парассинче тата сывлӑхне ҫирӗплетессинче кирлӗ майсем тумалла. Ҫӗршыври ачасене хӳтӗлекен тата ҫемьен хаклӑхне ӑнланса илсе тата ӑна хисеплес текен нормӑсем вӗсем ман шутпа питӗ вырӑнлӑ. Ӗмӗртен пыракан традицире ҫемьен ӑшши пирки питӗ лайӑх йышӑнусем тума палӑртнӑ. Шухӑшласа пӑхӑр-ха эсир, Анӑҫ ҫӗршывӗсенче, паллах, унта вӗсен хӑйсен хальхи вӑхӑтри культура кочӗсем родитель, пӗрремӗш родитель, иккӗмӗш родитель тесе калакан нормӑсем те законсене кӗртнӗ. Пирӗн патра ун пек япала пачах май килмен, мӗншӗн тесен пирӗн атте-анне Унта, сӑмахран, атте вӑл арҫын, анне хӗрарӑм. И точка. Урӑхла нимле калама та ҫук.